Kedamtang surihini rakretrok aningkan pen Mohila Nagarikh Suraksha Manch asong amahang pathek depen Lason si Mohila Nagarikh Suraksha Manch asong atum pen penangan aningkan pen song ke pangtang jia phan nang klembom wang bom ason si dolo bonda angbong malom masap kasiksa kedoko kajok song abang ingtang ponthek thedalo laso pen non puthot song ke pangtang pon jia phan ching kiching wai pen non pining surihini raing korap ho aningkan abangke Arpu Karchalar mate Body Reshuffle pedoponlo bangso hot Mohila Nagarikh Suraksha Manch Central Committee MIP dalimi teronpi dunmaipi basapiti mongpi jelina inglengpi kongchon bangpi mina rongpi dun kongchon bangpi jelina bepi meri hansepi rina tokbipi willing ingtipi lapen pinangan abang piatum apan Central Committee along Arpu jebak ponring tilo laso ben halapu Mohila Nagarikh Suraksha Manch District Committee ke japon jiapan maipi basapi katharpi dun maipi rina rongpipi jina phangchopi renuka terangpi dipali inglengpi lapen kongchun bangpi radhika teronpi komola bepi atumapan District Committee ke japon jiapan ingwai ponsi Mohila Nagarikh Suraksha Manch asong ke pangtang bonji aphan Arpu chepek padoponlo Mohila Nagarikh Suraksha Manch along ilitum pini Body Reshuffle mate Arpu Karchalar along laki establishing laki 2016 March tarikh ini along tarikh ini si labangso MNSM labangso asong abang ke establish ponlo lasti pini labangso introduction mate pini labangso media tani nangkok mati nitum press nalitum aphan abit media bitum tumphan nang kehang nangkok alam thia puthat nitum than ponpu lapen abang si pini nilitum mahin pen nalitum phan media bitum tumphan pustame nilitum mahin pen ningaklong pen akero pilo pado pini ladat Central Committee mati Central President along labangso asong along niliphan pustame maipi mati President Arpu nang paponlo lasiping nilitum nalitum hanang ke phapon nang kok alam thia bangke nilitum political against nilitum ke dam kadi ruling party against nilitum damde lapen ke regional parties tum against damde lapen ke belek asong pusitami do nitum labangso asong against nilitum ke dam kadi muthot labangso 2016 pen non labangso 2025 an angdong masapso labangso NGO mate labangso pachihek pen MNSM labangso asong abang katikuk dopok ajoni si pinia bangke aku puthot Arpu Karchalar lo lasila so Arpu Karchalar along abang niliphan pusitame Central Committee mate Central pen niliphan Arpu nang bak ponsi nilimen nang chithan ponpu nilimen ke sangpi dalimi charampi lasipini labangso aishu along mate agenda long nilitum labangso keklem ponji ining ke hang mate ke boi ponji alama bang ke lake kapap hingup karbiang long arlo ke do mate atop anu ke do sarpu sar thiklim sumaratum kichali atumaphan ansitami ke ba phihub atumaphan awareness program kipi chikaning hangton lapen ke nilitum boy phetsitami na hot soalo atumabang pinang an kachini dum de ason dolan mate ke ba phihub dona son dolan lasila ha hu eput ha kapaching thoji phan astami nilitum bo ipon po kusi ning bo ipon po lapen dudung cholang osomar soalo atum osomar kachupat he mate usu kachupat he along rong kedo non illiterate di mane halapolam gari motor ke lele malate medical kim la highway kabe pen oso chopat he pen api mate osomar pasampa oso pusatami akan ke damatum ta dolan la sila highway akam ka paching thopon je phan nilitum labangso Mohila ahin pen nilitum bor iponsi la anso se la highway medical kim la pen ke kidu ke la osomar tuma phan kera ponji ning ke hangdo community fund Mohila Nagarikh Suraksha Manch amai pin nilifan president Arpu se nilifan iwai ponlo nili tektedes tame pini labangsa mai long pen nili deng ponlo nasi nilitum on anke bari pon nitum la pado district Mohila president dalimi teron pialang ni kaling je ateng central alang ni kaling je ateng penitum stame an kachirabun je pon nitum tabor ipon po news report Karbing Long Live